Lungdam hang ei, cidam a hong kimu kiksak i Pasian minthanna tang masa ta hen. Tuni a kikhawm mi siangtho khempeuh tungah Topa Jahowa Salom nopna thupha hong tung kim tek ta hen. Halleluiah. Hehpihna tawh na mitsi unla, vantung lam na mai uh ngatto unla, na khut langnin na lamto sin vua leh i Topa kiang pana hong luang pumpi damna, kha damna, lungnop tawldam suahtakna, daupaina le matut zawhna le gualzawhna, tuni-a a mi siangthote tungah i Topa vandaitu zong kai ngiat ta hen. Khutbetna Topa pia ziahziah ding hi hang. Lungdam ei, tuni-in ah hih lai-ah nupite hun manpha, hun kisehsa zong om, ahi zongin ah kei hong bangci ding hia, khualsial muh ci ding hia, kei maithak tangin ah hong hamphat na hih manun ah, nupite a kisehsa hun nei dingte ahi zongin ah, hiah hun hong gelsak siate, siamahte, upate tungah mi siangtho khempeuh tung le i Pasian tungah lungdamna hong tangko masa ing. Ka lungdam mahmah ei, kei tutung hong mu peuh in Sia Hang kua hong sap ai a, kuan hong sam ai a ci. Sap lo a kipai thei lo maw ka ci. Kei kuamah hong sap hi lo in ah, ka lungsim in ah hong ngai ngeungau ka hih man a, keima ki-apna tawh, keima sisian tawh tutung Malaysia hong pai ka hi a, Pasian in hong thukimpih in ah, tu kha ni 10 ni-a hong tung pen, 20 le Pasian thukimpih le 25 ni sun 12 lianin ah Kawlgam va leng kik ding hi. Tua kikal sungah Pasian in thupha hong pia in ah, ni khat zong awn hun om vet lo in ah Pasian lungdamna thu tangko ding in ah, ka ki-apna tungtawn le Pasian mi siangthote i deihsakna tungtawn in ah Topa kammalte pulak thei ding ka hih manin hampha kisa ing cih lungdamna in pulak masa nuam ing. Halleluiah. Khai leh tuni tak a dingin Pasian kammal mun khat sim pah ni in ah, Lungdamna Johan, Lungdamna Johan, Gospel John, a lian 1, a neu 17na. Johan a lian 1, a neu 17na. Bang hang hiam na cih uh leh, i muh kim nai na guai. Bang hang hiam na cih uh leh, thukhamna Moses khut tungah kipia hi. Ahi hangin hehpihna le thuman thutakin Jesu Khrist khut tungah a hong piang hi. A kammal thu siangtho i tan ciat a ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Hehpihna tawh pulak khawm ni in, na zui liailiai sin vua le guai. Johan a lian 1, a neu 17. Bang hang hiam na cih uh leh, thukhamna Moses khut tungah kipia hi. Ahi hangin Pasian hehpihna thuman thutakin Jesu Khrist khut tungah a hong piang hi. A kammal thu siangtho i tan ciat a ding Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Halleluiah. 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 Khut zong a lamkim zo a, Pasian a pahtawi kawm zo tei dingin Topa'n hong hehpih in thupha hong pia ngiat ta hen. Halleluiah. Pasian nasemna lianpi bek tham lo in ah, Sia Kam Au i siapipa khekhap nungzui in ah, tuni in ah khut lam lo cih bang maimai khawng a om thei ding a zong a kilawm vet lo dan hi. Bang hiam cih leh ka pianthak a kipanin Sia Kam Au pen Pasian nasem tampi takte lakah ka tabaw ciah penpen, ka thangah penpen hi a, ama thuhilh zia le a diakdiakin ama thugen ziate a kipanin ah tuni dongin ah online dong takah tha ka ngah mahmah khat ahih manin no zong hong ne vet ci kei unla, khualam khawng a ko bang Ci se leng sia khat Pasian nasem ka uh a ko a khut nangawn na na len kha zo ngei lo, kimu ding a thu baih het lo. Malaysia na om pen a dangdang a kei zong na hamphat dan siapa khawng tawh tukhawm hi thiat cih pen ko hong eng mahmah hi ung. Tua ahih manin na hamphat lam tel inla a tukhawm maimai hi loin amah hawt mahmah i teh. Halleluiah i cihte, amen na cihte na khut beek a lam zo dingin Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. I Topan minthan le vangliatna tang masa ta hen. Khai le tuni takin ah bang gen nuam ka hiam cih leh thukham le hehpihna. Na telsasa zong i kha inteh, ahi hangin tuni-in a fiahtakin, a teltakin ah khamuang ngiat dingin ah Topan thupha hong pia ta hen. Amen ci dek khut a lam pahpah dingin zong Topan thupha hong pia ta hen. A mangngilh nawn lo dingin zong Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Khai le i hun sawt lo ahih manin ah thukham en pah ding hi hang. Topa Jesu khualak vakin a nungzuite tawh, cina veh maw, bang hih ding maw, ei dan a humsel maw, bang maw thei khang, khualak hong vak liailiai kim lai-in ah lamzikpi laizangah Kalau tungtuangin ah a hau tangvalpa hong pai hi. Kalau tungtuangin, Kalau tung panin Topa Jesu le nungzuite a etsuk phiuphiau le Topa Jesu ten zong en to hi. Jesu a ensuk limlim pen thupha ngah ngei lo hi. A en to dingin tunglam a mitsuan dingin Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Jesu ensuk phiuphiau mawk ahih manin Topa Jesu in en to a, bang kampau hiam cih leh, Labi aw, Judah mite in siapha aw a cihna hi in, ei pau le siadawpa aw a ci. Vantung gam ka tun nadingin bang hih ding ka hi hiam ci dong ngiat hi. Hoihtakin ngaihsut huai hi. Ei pawl in vantung gam ka tun nadingin cih na ngaihsun ngei bek na vua le guai. Zinga ne, nitak a ne, tua tawh lungkim vaikuan man hi lo in ah, vantung gam ka tung takpi ding hiam a ci thei ngiat dingin Topan thupha hong pia ta hen. Khut lap ding zong mangngilh lo dingin Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Khautakin pulak vo, ka khut aw. Nasep nading bek hi loin, an ne sik keu tawi nading bek hi loin, Pasian phat nading na hi hi. Ka khutten Topa phat henla, ka khete lamin diang ta hen. Kei hong it kumpipa mai ka muh ni ciang, leitunga ka thuak ka gentheihnate kham lukhu in hong khusak dinga, tua ni hun ciang kei ka lungdam lua in, aw bangci-in ka om zen tam. Lungdam a khut a beng ziahziah dingin Topan thupha hong pia ta hen. Sawl sawl kul lo a Pasian phat a khut a lam ziahziah dingin Topan thupha hong pia ta hen. Thangah le ngah loh feeling tawh kisai lo a, a phattak Pasian a phat tawntung dingin Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. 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 Tua Jesu hangin ka lungdam hi a cite khut bengin ong ziahziah ni. Hoi, hoi, hoi. Hoi, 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 hoi. Khut beng ziahziah sin vua le. A kituakin phat ning, phat ning, Topa min phat ning. Halleluiah, a hoih pen Topa hi. Hong itna thu lailungin ka gel ciang, nuam lo phat lo in om thei keng e. Na khol vo. I music te khut a mei ta. Hubet, hubet kan kah mi thengtheng. Hua lam a pai un cina. A kul leh na tutphah uh la un la na tu hithiat vo. Tutphah la un la na tu tak ve vo. Amah la hong pai le tum lian ding. A la hong pai lopi a tumtum lo ding. Bang la hong pai ding kei zong thei nai lo. No zong thei lo. A yang Kha Siangtho in hong hilh ding hi. Hong makaih ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Khut beng ziahziah. Phat ning, phat ning, Topa min phat ning. Amen. Halleluiah. Oi pen Topa hi. Aw ngimna thu lailungin ka gel ciang, nuam lo phat lo in om thei teng e. A ngeih zaw in khatvei lai. Phat ning. Halleluiah. Oi pen Topa hi. Aw ngimna thu lailungin ka gel ciang, nuam lo phat lo in om thei teng e. Lungdam maw, lungdam lo? Lungdam maw, lungdam lo? Jesu hangin leitung bangzah tan sia-in mite kikapin, kithatin, kimanin, kido taleh, leitung siasuk san taleh, van nunna le lei nunna hong kem ding Jesu khut in kidah ding muanhuai hi ci-a a lungdam taktakte in tu mahmah in thudang ngaihsun nawn loin thakhat thu in nui zuahzuah. Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Halleluiah. Halleluiah. High five na kipia un la. Pasian a phat ngiat ding i hi hi ci vo. Halleluiah. Halleluiah. Vantung gam ka ngah nadingin bang hih ding ka hiam, hi pah ngiat hi. Tua hong cih leh Topa Jesu in hih mi khawn limlim, hih khuaisen pen lamdang sa hi. Bang hanga Jesu in lamdang sa hiam cih leh, vantung gam ka ngah nadingin bang hih ding ka hi hiam cih khuaisen Jesu in bang lamdang sa hiam cih leh, hih theih thu tawh a piang ding sa ahih manin lamdang sa hi. Vantung gam ka ngah nadingin Labi aw, siapa aw, siadawpa aw, bang hih ding ka hiam a cih leh, hih ding tawh a kitung thei ding ahih lam a lamen ahihna Jesu in a theih ciangin, aw, vantung gam tun nading tua banga hih theih thu sa na hih leh, thukhamte na zui ta o, ci ta. A cih ciangin, thukham na cih bang a hia, Rabbi aw, a cih leuleu leh, thukham a dang hi lo hi. Na Topa Pasian na lungsim khempeuh, na pilna, na hatna khempeuh tawh na it in, na nu na pa na zahtak in, na thuman in, mi na guksak kei in, zuau thu gen kei in, hih thumante thukham hi, a cih leh tua pa in, hua, hua, hua. Ka neu tung nga ngeingei ka degasa lohpi ta ve. Ka neu lai peka ka zawh khit ta sa hi, hong cih leh Topa Jesu in bang ci? Hih zah a na neu tunga kipan a zo khinsa ka zonzonte hihte hi ei, vantung gam nambat khatna tongken nambat tit na pia vo ci lo hi. Bang ci hiam cih leh, tua zah a na neu tunga kipana thukham a zui zo pa, Sunday school pek pana thukham tawh a khangkhia, a cianpa a zongsang khinsa na hi ta zongin ah, va pai inla vantung gam na tun nop leh na neihsa khempeuh zuak inla, mizawngte a filin va pia inla, va hawmsak inla, tua khit ciangin ngah no laih pa, ka nung hong zui in, a cih ciangin, Tua pa in ngaihsun, ka neihsa teng a filia hawm mang din tuate. Ka sum zon, ka pai zon teng, ka vokak teng nusia dingin amah zui lai ding, ken bang tawh lawh ding ci-in Jesu kiang panin ka lau sa din pai talpuang ci-in ah pusuak a, khuanawl mual khum vingvengin nungzuite'n a koici hong kileh kik lo ding maw, sul hong ei lo ding maw a cih hangin, hua mihaupa, tangval haupa paikhia vingvengin a mual khumah tuni dong Jesu tawh kimu nawn loin Jesu kiang pan kikhenkhia hi. Tua ahih manin thukham Moses khut tungah hong kipia a, thukham na manawh a, na mainawt a, thukham suangtak a, hoihna phatna suangtak na hih leh hih thukham zuipa bangin Jesu tawh na kigamla ding a, vantung gam in nang tawh kigamla ding hi. A nihna le a tawpna en ni. Hehpihna. Hun khat lai-in khua sunga numei a minsia penpen, numei minsia i cihte zuhuan hi lo, zuzuak zong hi lo, a gilo, a nuakhat, a thadah zong hi lo, ama pumpi pen sumziana a nei numei gilo khat om hi. Tua nu in khuazang bupin mite simmawh zawnsak etneu khat hi a, thukham a kici limlim, a phawk kha ngei lo zong, a za kha ngei lo, a om lam zong a thei ngei lo numei khat hi. A ut bangin tai-in leitung nopsakna le leitung gualnopna le paktatna tawh sum zongin a kivak numei gilo ci-in Lai Siangtho in a tepteh khat hi. Tua nu in en un, bangzahta gilo in gina kei ta se mah leh tuni takin Jesu koi-ah om ding hiam ci-in Jesu mu nuam ahi hi. Jesu koi-ah om ding hiam ci-in hong kankan hong zonzon leh tua nitak Falisai Simon inn ah Jesu an kivak dingin Topa Jesu nitak an ne dingin va pai hi. Tua taden a zak tak ciangin hong kithawi in Jesu kiang a zuan dingin a man khentat in ah kalsuan dingin hong kithawi hi. Hong kithawi leh ka thangah dan en vo guai. Jesu kiang pai ding ka hi teh ci, necktie bulh se lo, kho kul lo, tai khedap malubu. Bang tawh kizem hiam cih leh thangpa dan le kus tai neh ku. Dave. Ama kizem theih, ama hihna bang kizem lel, ama hih theihna bang ahi a. Numei kizuak ci limlimte ama kizemna pen ei banga puan hoih nonote ama ding a khiatna om lo. Ama i kizemna a lah pian a hoih theih penpen a silh bang hiam cih leh zapauh. Zapauh a khiatna na theihna vua, a veka vanggai a cihna hi ve. A veka vanggai a khiatna na thei lai nuamna vua, a mual le a guam teng kimu gai cihna ahi lel. Tua silh hi mawk ahi ve. Jesu tawh kimu ding hi mawk ahi ve. Necktie tawh, lawngben tawh, tai khedap tawh, sitset sinsen cih bang hi lo in ah, zapauh tawh hong pai in ah, dauh phanat. Hoih taka zong kidingtang thei lo. Kei bang tawmvei zong a ding thei lo hi mai ve, puk dekdek in. Hong pai. Thukham hilhsia Falisai Simon inn kongkhak nuai a hong tun tak ciangin ah, khatvei ngaihsun kik aw, tua ka pai nading hih inn sungah khatna, a inn sung lut leng pial khangah kua tuak masa ding ka hiam cih leh Falisai Simon tuak masa ding ing a, ui ko ngeu ko in hong ko ding a, zahlak maizum teng ka thuak ding a, nihna ah bangzah ta in ka thuak 100 vei zongin zum mawh dai mawh in pai in phu in lungkia loin mainawt leng Jesu khephung ka tung thei ding hi. Amen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Bangbang hileh zum le sai li-ah si om loin ci-in ah kongkhak ngiat ci-in hong hon leh Falisai Simon in mi maimai khualzin gamvakte a do hi lo. Topa Jesu zong a taktak kamsang lianpi hi ci-a zin a do hi-in ah, kua MP, kua huanzi hong pai ding hiam ci-in ah lamentakin kongkhak honin a va et leh a laisai ama huanzi lamette VIP te hi loin lawmnu Dauhphanat tawh Zapau tawh a vek a lupa tawh dong a vek a a van pauh ve. A pauh gaisa no. Oh, ka mangsia in sawng e no mu nuam kei mah sing cia khutcin kawma in. Ka laisai. Bang hanga nang bang hih dinga i laiza bang zonga hong pai? Nang van zuakte la ko va lei zo ding om kong. Tangval thahat zong om kong, papi la zong om kong. Putek, pitek guai pianphuan vive om ung. Nang van zuakte a val khongin nong pia zongin ko lei zo kei nung. Hong nial, hong nial leh Jesu a mu nuam taktakte le thupha sang dingte pen a maitang kikhak za 10 vei ta leh mainawt teitei ding uh hi. Halleluiah. Halleluiah. A mai kikhak mahmah ta leh en khat veivei teh thungetna tawh ka kiapsa hi, ka daupai lelin teh ci-in ah a vangsa tawn ding dana lamen mawk beza maleh khamtung mawtaw. Na gualzawh nading a nai leh na masuan bang hong kikhak themthum ding hi. Hong kikhak semsem leh gualzawhna nai hi cih tha la thei dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. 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 Lau vet loin inn pana ka khentatsa hi ci. A sam bang hia kiphah, banga kikhah zihziah kim lai. Ei ziahziah hong pai phei Dauhphanat tawh. Falisai Simon heh lua, lawmnu pial khang hong pai phei, Jesu maitangah pai phei dia kithawi leh ka laisai zum thei lo, bangah nang hi la zong hi. A heh luat dan ka gen ta, ka mitkha bang mu ka hiam cih leh a mittang bekbek bang aktui tang ciacia lawt lala. Heh lua ka inn ah ninsak dingin bang hong zong na hiam a cih leh hong pai phei a, bang dang zong loin, zikhe tita koi-ah zong loin, na singkuang uh koi-ah a cu hi, tui lim an lim zong loin Jesu khephungah hong kun hi. Halleluiah. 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 Jesu khephungah hong boksuk a, thakhat thu-in a sathau bing a thungko sung pan lakhia-in satkhamin, tua sathau zol luang diahdiah pen i Topa Jesu khe tungah zutin a sam tawh zunin a khitui luangin, bang hanga khitui luang? Tua laitakin Falisai Simon in, "E khai, ka mangsia in sawng e no, a bangci nuangnuang, zawh ngeu huk banga hi a kitat nuangnuang kei," ci-in ah a muhsip mahmah laitakin Jesu in bang ci? "Simon, en in, mi nih in leiba nei a, khat in 500 ba, khat in 50 ba hi. Hihte kimaisak leh kua zaw lungdamna lian zaw ding?" a cih leh, "50 sangin 500 ba pa kimaisak lungdamna lian zaw ding hi," a cih leh, Topa Jesu in tua munah kuat la pah lian, "Hi hi, man hi, dik hi. Kong lut phetin sun na ba in bok pen pa nih ni om a, ahi hangin ka khe na sam tawh nong zut kei hi. Ka khe bungah sathau a bing tawh sukhamin nong zut kei hi. Hih nu in a mawhna tampi kimaisak ahih manin lungdamna lianin ka khe phungah en in, tui-in kapin ka khe pek nam hi," a cih ciangin numeinu in a dang bang gen ding om loin, "Bang dingin kei mimmawh mi khial hi zahta a nong it lamdang lua, lamdang lua ka Pasian. Mawhneite a it Jesu ahi hi. A maisak Jesu ahi hi. A sawpsiang Jesu ahi hi. Tua Jesu tungah mawhmaina om hi. Damna om hi. Nuntak tawntungna om hi. Gualzawhna om hi. Lawhcinna om hi. Khut bengin hong ziahziah in tua Topa pahtawi khawm ding. Halleluiah. Halleluiah. Tua numeinu in Jesu khephungah mawhmaina a tang bek hi loin Jesu khephunga a tung limlim pumpi damna le kha damna tawh Topan hehpihna thupha ciangtan om loin pia hi. Amen. Tua pen tuni-a kong gen, numeinu na mitkha na luaisak tawntung kenla, nang le kei tua Jesu khephungah a tung i ta hi. Ama tung panin mawhmaina na ngah ding hi. Damna na ngah ding hi. Gualzawhna na ngah ding hi. Lawhcinna na ngah ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih tawh kizui in Jesu tung panin ah bang thu teng om hiam cih leh, thudang Piancil pan Mangmuhna dong a om hangin thu li bek om hi. Khatna, Jesu tung panin amah lo tawh a kingah theih vet lo bang om ahi a, mawhmaina om ahi ve. Mawhmaina ci sin vua leh a ngaih zaw in, a ngaih penpen in, na awm uh tak liangin khauhtakin beng mawhmaina ci vua. Tua mawhmaina Jesu sim lo a pia thei kua om? Om maw om lo? Om lo na cihte na khut pei, na lu pei. Om maw om lo? Leitung vantung ka lai se om lo dan i pak bang sawk vet lo ka hi, ke lian ahi ve. Vanglian mahmah hi ve, khut betna pia ziahziah ni. Halleluiah. Jesu sim lo tungah mawhmaina om maw om lo? Na khut pei in, om maw om lo? Na lu pei in, om maw om lo? Halleluiah. Tua kua mata, kua Pasian, kua phaza in a piak theih loh Jesu bekin hong piak thei mawhmaina eite tungah hong tungsak a, hong ngahsak i Topa Jesu ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua mawhmaina hong pia bek tham loin ah pumpi zong damna hong pia Pasian ahi hi. Amen. Ngeihtakin pian puaipuai uh teh. Pumpi damna zong pia Pasian ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Jesu ka atna, ama liamma kei damna, a zawngkhal nangin hauhna hong pia zo. Hih leitung pumpi kitamzanin kibalkekin sawmvei zavet a kisia zongin a kikhel ngei lo Pasian. Ka biak manin ka hamphatna telsim hi. Stop. Na hamphatna tel maw tel lo? Hampha kisa maw kisa lo? Bangzah hampha i hiam cih leh, ka biak manin ka hamphatna telsim ing. Kua hiam na biak? Mawhmaina hong pia thei Pasian khat a mukha i ve, i hamphat dan pen. Amen. Bang hong pia hia? A ngaih zaw in, a ngaih penpen in. Kua maw maina? Kua maw hong maisak? Khautakin na hong beng, na lu thum vei sing, na liangko thum vei sing, kua maw na maisak? Keimah na cih lian khautaka na pulak lianin na tunga hamsiatna teng lengkhia ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin pulak lak lecin gualzawhna thupha in hong tuam ding ahi ve. Amen a cihte na khut a lam pahpah ding zong Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Khautakin na khut uh na na lik to. Thu ka dam gen hangin kei ka thugen zawh tun hih lai kong pai ma Khamtung a Tonsim Ciau gal lamah kha thum bang kei set tai a, ka zi ang khong luai piat puat lo a va paikhia a, thu ka gen zawh tun kha nih bang pha ahih cianga ken ka dam gen leh zong non zui buang kei ven uh cin, non a Pasian thugen uh bawngnawi hai khat zong pha nai lo dih ven. Khautakin pulak. Isaiah lian 53, a neu 4 pan 5. Ama gimthuaknate hangin nopsakna ka ngah a. Khawl, khawl, stop. Ama gimthuakna hangin ci. A gimthuakpa vantung lamah a en to hiang maw? Nopsakna ka ngah cihte na khut lam dengdang ni lo lo ding. Nopsakna ka ngah a ci na om beng kheuhkheuh ding in ah, hih na om sung pan ah tua vangliatna kuang ding ahi ve. Halleluiah. Khautakin pulak. Isaiah lian 53, a neu 4 pan 5. Ama gimthuaknate hangin nopsakna i ngah a. Na khawl, na khawl khial puaipuai ni lo, kon ka thugen a sawt ding ka lau mahmah no teng hang hi. Nopsakna i ngah a, kei dong i lin no i ngah a, ci sawnsawn leu cin bang a mang ding, ko dah koih ding. Nopsakna ka ngah a na ci buang kei ding vaw. Zopau liang a vowel thei lo lawmlawm. Kisa kik. Isaiah lian 53, a neu 4 pan 5. Ama gimthuaknate hangin nopsakna i ngah a, ama liammate hangin damna ka ngah hi. Dam cihtakin ka dam hi. Ka dam siang selsal setsat sinsen silsial hi. Khut bengin hong ziazia hong damsak Topa pahtawi ni. Hoi, hoi, hoi. Halleluiah. Halleluiah. Na nopsak nading pen mawtaw na neih ciang hi lo. Dangka lompi, sum lompi na neih ciang hi lo. Gam thumna na tun ciang zong hi lo. Ka man ci kon la hong zahpih kei un la, kiniamkhiatna tawh ka gen in. Gam thumna America nih vei ka va tung a, Pasian huhna tawh. Kei bang nuamsa maw, nuamsa lo maw ci hong dong vet kon la, bang hanga nih vei tung khin napi in ciah kik hiam ci a deih pen na lepi ta ba ve. Australia mah gam minthang Pasian huhna tawh li vei vilvel va pai ing. Bang hanga ciah kik Sudan na lepi ta ba ve. Tua ahih manin ka cihnop thu ah, gam thumna zong nopsakna om lo a, dangka singkuang dim ah zong nopsakna om lo a, melhoihna zongah nopsakna om lo hi. Tangvalte, vala, ngaitha lo. Ngaihbang na sak mahmah, an ne mawh, tu mawh, khawl mawh a, na etsuk na ettoh Facebook sungah, na phone sungah ihmut hun ding banga hem lianga, ihmu man lo lian na edet ngaihbanna, melhoihna, na lawmnu na zisa nangawn pen ngah takpi lecin, tuak kei vanglak lecin, thadah le uisan le gitlo a thuah khat na hi thei hi. na ngah pana kipan nuam pah ding na sak leh, sanggam alsite pau in na ngah phet a kipan na tuak kei vang lak leh, la kikhel thei nawn lo ahih ciangah gimna neu sungah lut ding na hi ve. မလွဲဆန်တဲ့ဘဝပါပဲ. Thu baih lo hi. Nungakte zong tua bangmah hi. Na nasep khawng hanciamin citak lel inla, Pasian na tawh na kizopna ah thuman lel in. Thapai khawnga nungakte khawng ka laisai hi, kan om kei, kei a pen midang tawh kibang kei, a kineu ngaih hi ung, kulia mentate tawh a kibang hi. Haih nading khat zom kei na cih ciang, tuak kei vanglak in ngah vanglak lecin, na kamsiat vanglak leh na tawbo sai khawng bawh lung banga suisui ding khat hi lel hi. Hihte khawng a nopsakna om kilkel lo hi. Tua ahih manin na nopsak nading pen koi lai hiam cih leh, hauhna sungah om lo a, ngaihbanna sungah zong om lo a, na zui ziahziah vo. Gethsemane huan panin Calvary kikal ah bawlsiatna namkim hong thuaksak i Topa Jesu Khazih hangin nopsakna ka ngah nading ahi hi. Halleluiah. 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 Bang hanga i Topa Jesu kicilphih? Bang hanga i Topa Jesu khautep tawh kisat? Bang hang bawlsiatna namkim thuak? Calvary ah bang hanga kithat lum peuh lo? Bang hang singkhuam tungah khai lum ziau lo? Bang hang bawlsiatna huidana khansa hiam cih leh, nang le kei hin nuam khan nuam, nopsakna kawng za zin i ngah nadingin ah Jesu in bawlsiatna thuaksak ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Vanlam kawk ziahziah, ama gimthuaknate hangin nopsakna ka ngah hi. Mi nuamsa ding ka hi hi. Mi inn nuam ding ka hi hi. Mi khan nuam ding ka hi hi. Mi nuamsa ding ka hi hi. Khutbetna tawh kipsak ziahziah ding hi hang. Halleluiah. Gospel bu khat zo vang ei. Bang ai a, gentheih haksatna panin hong gumkhia, Gethsemane le Calvary kikala i Topa thuakna hangin mi nuamsa ding vive i hi. Halleluiah. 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 Khut bengin hong ziahziah neite hong nuamsasak Topa pahtawi kawm ni. Halleluiah. A hoihna a vak le na gen zawh hi lo. A muanhuai bel Topa. Hunte kikhelin na kisiat ta, cingma hun a kisa ngei kei. Oh, leitung mai ngatin amah thu don kei zong, hong itna kilai zen. Nau banga nong kepna lian lua, nau banga nong kepna lian lua e. Lungdamin Topa kong phat hi. Amen. Amen. Haksatna kuampi gal khat dongah na ciang khut in kei mah lam dong lai. hehpihna thaksuak tawntung hi. Ama hehpihna in mong nei lo hi. Hingim khantawl dinga a piangkhia kisa kei inla, hih thu phawk kha lo i hih manin a kigim kha hi a, tuni na kammal na sungah biapi tang cia in vom ta inla, ciahpih ngiat ta in. Halleluiah. Na nuntakna hong kilamdang ding hi. Na khan hong kikhel ding hi. Zingkhawnga khualzin ding leng leitawi pala kei. Zan thapai-a kua kiangah zingsang khuavakte tai tam ci. Na buang ei maw, buang nai. Tua bahuah panin tu-in hong suaktasak ding a, mi nuamsa in hong siam ding hi. Na ummawh zah valin na lawhcing ding hi. Topa in hong lamto ding hi. Aman a lamtote kuaman khaktan zo lo ding hi. Na lamtote kuaman nengniam zo kei. Na panpihte kuaman langpang zo lo. Nong itna tate na maipha nong ngahsa. Topa maipha in nang hong tan ta hen. Sun nitang bangin hong tang ta hen. Khuavak bangin hong tan ta hen. Khut beng ziahziah na kipsak dih. Halleluiah. Ama gimthuakna in nang bek hi loin na suan na khakah mi nuamsa, khan nuam, hin nuam, khanggui zom a nuamsa dingin hong siamsa ahih manin, tua na pulak le na up ciahciah in ah hamsiatna teng lengkhia ding hi. Halleluiah. Halleluiah. A nihna, khautakin kawkto vo. Ama liamate hangin damna ka ngah hi. Dam cihtakin ka dam hi. Ka dam siang selsal setsat sinsen silsial hi. Halleluiah. Halleluiah. Bang hang a i pulaklak dinga hong sawlsawl ka hiam cihleh, i kampau tungtawnin Satan in hong zo nuam hi. Kanaan pawlpite, ZCF-te na damna vuam ci migual lel kampau in hong dawng leh dam liailiai. Mahobu. Dam liailiai na cih lian leh Satan in hih in Jesu liamma hanga damna phawk nai lo ahih manin ci-in ah huih nunna khuahunte tawh hong khel in ah hong puk ziau dia si lai sap lo na pa uh a bang na hia ci. Nat gual hi e. Nat gual khawng tawh papi tawh puk pen pan ci bang pen a ngei nading khawng a hi peuhmah lo hi. Halleluiah. Nat gual gen loin ku hih Jesu liamma hanga damna tel lua sang lua ka hih manin Covid nangawn, corona virus lungno nangawn, bawngnawi a i khat a mu masasa in ka tengah ka kiangah hong puak un na muh tang lianin huan mauhsuk dingin cia ka Facebook sungah challenge I am. Halleluiah. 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 Ka pulaklak a leh khatvei ka khua hong sikin ka kholnel kai in ka cisa in ka va kitest leh positive ci lian. Ka lutang na ka gu ka tang zawt phia zaw. Zaw lua kisa. Zan ka khanlawh cianga kei le kei nangawn ka vei ka tak a kihei thei lo. Cihna om lo ka khut nangawn ka lutang tungah nga to zo lo. Zaw lua a lai sai ci. Ka zi munah kei thal lup cim lua kihei zo lo. Hong hei un ka cih leh ka zi in ka kawng a hong hek phei leh hih lam kihei lo. Hih lam ei leh la hih lam kihei lo ahih cianga Ka tapa a nautum bel ka tuangta uh tawh, tuangta phong in ah, "Pai o, na pa ei nei," ci. Khat in ka liangko hong sawn, khat in ka kawngki hong sawn, tua hong ki-eisak nangawn pen a mong tun nai lo a khahsuah kik in, kileual kik ahih ciang ka tapa tuangta bangin, "Nu aw, zamdung khat om le hoih ding hi," ci liang. Hih lai-ah nang nuam kei. Kei la kitang thei vet lo. Tua laitak pawlkhat ten bang ci a, Covid limlim ni 21 val khan lo a ci tawh, ni 7 val khan lo a ci tawh kigengen. Aw, kei a Covid dan maw ci. Pawlkhatte bang hi leh ka toto ka zi bangin pawlkhat zong kia mahmah zong i sek sawk ei. Na Covid totote tun na sung dimin om ahi ve. Bawngnawi ai khat bek hi lo ni, na gilpi sung bangah hai za val ta lo dei a. Amah va teh theiten positive ci, positive a khiatna bang ahi a, a dima hai in om e a cihna hi e ci. I sung dima om. Hai khat bek hi lo, hai za val ding hong ki om suk ta. Ding to lian. I am stand up. Mi gual lelte bang om lo ding. Hanciam taka ling kelkel a ling ding to. Ka zi ka tan puk ngawh vakte si vakte ci kei. Tai un, no zong diak duak uh teh. Ka thanem nadin paupau khon. Isaiah a lian 53 a neu 4 pan 5. Ama liammate hangin damna khamsuan hang sungah positive a damna a om hi. Bang hanga Covid kuhluna virus hi hong pai a, hih sungah om maimai thei ding no koi lak pana thu ngah. Lan ma de, leisa ma de pian thuat. Halleluiah. Halleluiah. Ong ziazian khut bengin Topa pahtawi ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Nang baih lecin hih Covid a baih lo hi. Guai si takpi, sipi takpi mah vakhang na ci ciang Satan nuam lo ding. Hoi, hoi, um bo, um bo, um bo ci ding in ah. Pasian kammal pen metpi banga lawn ziahziah ding na hi ve. Amen. Amen. No koi pana thunga hih khamsuan hang sungah lut thei, hih khamsuan hang sungah a liamma hanga damna positive a om ding ahi ve. Bang a kuhluna virus in bang hong zong, bang hi, kua du tawh hong pai, koi a thaukhansa tawh hong pai thei. Na lampi uh khial uh teh, na leihsa uh, na paina uh khial uh teh. Lan ma de, leihsa ma de, a long pian phuat ta yauh ma cian. Tua lian le Covid a na khempeuh in kha guk ma limlimin i tha dim zo kei ci. Kei tua liana ka hawlkhiat takteh ni li ka phak ni lian hi. Dam cihtakin a liamma in hong damsakin, thahatin ni 10 ka cin ma-in ah gospel paipah ziahziah leng kai ve. Halleluiah. Halleluiah. Khauhtakin pulak, ama liammate hangin damna ka ngah hi. Dam cihtakin ka dam hi. Mi cidamnu ka hi hi. Mi cidampa ka hi hi. Mi khansau ding ka hi hi. Mi thahat ding ka hi hi. Mi nosuak ka hi hi. Jesu liamma hangin dam cihtakin ka dam hi. Ei pau in zong a zah keng Mangpau in Jesu liamma hangin dam cih takah mi cidamnu, mi cidampa hi i cih nan Mangpa vun hilh ning ei. A tom mahmah le cing mahmah in ah, I am Adams, i pah lian ahi ve. Khauhtakin pulak vo, khat, nih, thum. Na lut thum vei sing, na liangko thum vei sing, khat, nih, thum. Khut bengin hong ziahziah, na kipsak ziahziah vo. Halleluiah. Halleluiah. No na damna vua cih leh pawi dam ung e cih khelkhal kul lo. Dam cih takin ka dam hi ci pah seisai lel ding na hi ve. Tua bek hi lo. Tuni kei nga mel kei veng aw cih bang pian phuan hi lo. Na vak ding. Ehem a ci bang om leh bang e ci pah zalzal ding. Halleluiah. Mi cidamte tua dan ahi ve. Tua hi lo a, akpul si ding banga ngau khelkhal ni lo. Ngagu buak banga mui ngelngal ni loin, ei lawm, nang koi lam pan? Zapak nai lo. Kei zong hopih nei ta vua ci pan duakduak khawng kul lo. Mi kheging bang na zang aw leh tektek a ci bang e, i pah zalzal ding ahi ve. Halleluiah. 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 Ama hatna ka hatna hi. A zawhna ka zawhna ahi, thang khat zong gum loin Topa mai mu ngam ding maw? Khualpi unau nu le pate hong sawl et keimah ta se leh Kha Siangtho in na na sem ding kei hong sawl. Khauhtakin sa ziahziah. Ama hatna ka hatna hi, a zawhna ka zawhna ahi, khamang thang khat zong gum loin Topa mai mu ngam keng e. Halleluiah. Halleluiah. Amah liamba ngam i cidam kua? Khauhtak na om bek, na lu sing, na liangko sing zong ciamteh hak mawh mah teh. Amah liamba ngam i cidam ding kua? Amah gimthuakna hanga mi nuamsa ding kua? Halleluiah. Gospel thubu nih zo viang, thu nih in sam lai. Khat bang na zui vo. Ama zawngkhalna hangin hauhna hong pia zo hi. Mihau ding ka hi hi. Halleluiah. Na omna vua guai. Um maw um lo? Deih maw deih lo? Pawlkhat ten Lai Siangtho sungah leitung hauhna om lo hi. Van hauhna kham lukhu ding bek hi ci mawkin, lei a ka hih thilthial hang ci-in ah hih thilthial takpi. Ken la khempeuh zong sa nuam lo. Ka zinpa Pa Lian Pi Pau le ken la khempeuh zong sa nuam e thong. Bang hang a yang a yang. Hong domto ding Pasian tawh hong kizomsak ding la om ahi ve. Pasian kamciam pana hong gamlasak la om ahi ve. Aina, lei a ka hih thilthial hang tha ngah mahmah i mana kiphatna lo a hih thilthial pian pah lel na hi ve vua. Ken tha ngah lo kai cia kei hih thilthial lo. Bangci kai a muhdan hi se. Halleluiah. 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 Hiai siapate khong pen maitai mahmah in tua thusimte tel luai cianga tu banga pastor ding zaw kilawm lo. Lawm, nang sang khat ding maw, tan li na banga ci dinga phamawh kai. Om mi ui au le lai ve. Halleluiah. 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 Na zui ziahziah un la, ka khut liak ban na liak ziahziah vo. Hauna om maw om lo? Om maw om lo? Pasian in kamciam hong pia maw pia lo? Pia maw pia lo? Tua ahih manin tun hih lai-a tute Jesu min a ngam mihau ding na hi ve. Beng lei na cin mana mihau ding hi lo. Nambat 4, van met khempeuh kawi zona, hik zon, khah zona zonga nasem mana hau ding hi loin Jesu zawngkhalna hanga mihau dingte i hi. Halleluiah! Jesu zawngkhalna hanga mihau ding hi hang. Pawlkhat tenah genthei mahmah leng vana i kham lukhu ding cin tha ngah bilbel. En vo. Hoihtak na ciamteh vo, hih lam hon en un, na nung ei kon. Mangpau in hih lam hon en un ka cihna, look at the picture. Hih lam hoihtakin en un na cihna. Tua banga lei-a pawlkhat ten a piang bangbanga lungkim lel leng hauh nai lo hiam ci. A om lopi mawk lungkim cih pen hai nai. Tua ahih mana a om dinga piangsak ding pa na gen ahi ve. Amen. Halleluiah. Na gen deihnate kham lukhua kikhu ding peuhmah i ke deih huai na telkhia let kei vo. I gentheihna i zawngkhalnate kham lukhua i khuk takinah Kawlzang le India gama, vai gama kalak tadawngsa khempeuh bangza tam ahi a. Kalate gamah, India gamah tadawngsa bekbek pen Mizoram state sungah lu zi khempeuh sang tamzaw ci lai. Kawlgam ah bangza mah hi a. Tuate ni gentheihnate kham lukhua khu ding hileh a kham lukhu pua zo nawn ding maw? Thuap sawm thuap za pha lo ding maw? Nisima zang nisuah sima bela a nuan ding nei ngei lo hi ven. Tuate gentheihnate kham lukhu dia kikhu ding peuhmah hi lo. Kham lukhu gen lo, nang lukhu zonga kikhu lo ding. Bang kikhu ding hiam cih leh Jesu min a nga na thuakna le na sepkhiatna le na piakkhiatna khempeuh kham lukhu a kikhu ding bek ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih mana ei pen Jesu zawngkhalna nga a hau ngiat ding hi ve. Amen. Pawlkhat in Lai Siangtho sung om kei ci mawkmawk in, den a i cih banga ka lai sa. Lei a ka hih thilthial a, ei thilthial kezut lo. Tua phadawm lai a la phuakte bel ke phalna ngen keng in, non na maisak hen la thum kholing in ah, la khat bang pen guai lai na thuai ka sak mahmah bang hiam cih leh, kei ka vang tual niam ei peuh ci deldol. Piancil sungah om ve vua, ama lim le mel sun dinga hong bawl hi ven. Ama lim le mel sun dinga a bawlpa a na kei sa buang ing liang. Pasian in a lim le mel sun ding, a vanglian ding, a mel hoih ding, a cidam ding, a gualzo ding, a lawhcing ding a hong bawl kim lai. Halleluiah. Tua tawh kilehbulh a kiniamkhiatna pongsan dana kei ka vang tual niam ei, ka vang zu bang khum lo ci leu, ci leu lau lailai. Tua bang zanzan ding hi lo ve. A vanglian ngiat ding hi ve. Amen. Amen. Hong dong ning. Vang tual niam ding na hia, vanglian ding? Pasian lim le mel suna kibawl kua? Pasian lim le mel sun dinga kisek kua? Pasian vanglian maw, vanglian lo? Nang zong vanglian ding maw, vanglian lo ding? Halleluiah. Kei ka vang tual niam ei, kul deldol lo. Tulsing ka hi zong kul lo, nang tulsing dia kibawl hi lo. Pasian ta dia kibawl. Tulsing bang ci a, ni sa ta le letmat khat zong kihemkhia thei lo ahi na. Guahzu ta le letmat khat zong kin thei lo ahi na. Ei pen guahzu le ka lei sai ci tai pah khaukhau. Pawlkhat a lei ko ngialte bang men ne na liang. Tulsing tawh kibang maw? Kibang lo. Tulsing tawh kibang maw? Kibang lo. Kibang lote bang kici? Kilamdang kici hi buang lo. Kilamdang hi hang. La peuhpeuh khong mawksak maimai lo ding. Amen. A vanglian late sa ding na hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Bang a hia vanglian a gualzo la dena worship makai pawng makaihte khong e. Gideon gal sim bangin Topa muang peuh le hong guallel sa ngei lo i Topa. Halleluiah. Halleluiah. Hong guallel sak ngei lo i Topa cih khong sasa lecin gualzo ding na hi ve. Kei ka vang tual nia ki a zak mahmah zong za nuam nawn keng. Tua ahih manin khauhtakin na pulak. Hih Lai Siangtho ah om hiam, om lo hiam? Vantung lam khawk to. Korin nihna lian 8 a neu 9. I Topa Jesu in vantungah hau mahmah napi-in ama haunate khempeuh eite hong pia. No, no, no. Keimah hong pia ci ngiatngiat ding. Na tel lo ni lo, panpha ni lo, ka gawl hut lua na lua. Khauhtak na ciamteh. Korin nihna lian 8 a neu 9. I Topa Jesu in vantungah hau mahmah napi-in ama haunate khempeuh eite hong pia. Keima tungah a om zawnna le hamsiatna khempeuh hong lakkhiatsak ahi lamtak. Na gei-a na deihsak belbelte a bildawnah sik lian inla thei nai lo na hi hiam? Ci ngiat aw. Halleluiah. Halleluiah. Khatvei pulak lai. Korin nihna lian 8 a neu 9. I Topa Jesu in vantungah hau mahmah napi-in ama haunate khempeuh eite hong pia. Eite tungah a omsa zawnna le hamsiatna khempeuh hong lakkhiatsak ahi lamtak thei nai lo na hi hiam? Khutbetna tawh kipsak ziahziah ni. Halleluiah. Halleluiah. I zawnna, i zawnkhalnate hong lakkhiatsak ahi ve. Hamsiatnate hong lakkhiatsak ahi ve. Bang hong pia, bang tawh hong kheksak, bang tawh hong laihsak ahi a? Ama hauhna tawh hong laihsak ahi ve. Halleluiah. Lai Siangtho sungah hauhna om maw, om lo? Hong pia maw, hong kipia lo? Teltuam nei maw, nei lo? Ok. Topa in hong pia hi. A ciahpih ngiat dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Topa in minthanna tang ta hen. Hauhna om kei a cite in na bil dim uh a na zak ding un ah, siapa hong pai, please come here. Hauhna bangzah hong pia hiam cih leh, back to the Bible. Lai Siangtho sim pah lian aw. Late 112, tang 1 pan tang 4. Lei hauhna ang piak dan. An cial sin teh, en teh ang. Late 112. Late 112. Ok. Mic khat, one mic. Hello, hello, check. Late number 112. Ngai, citakin ngai vo, ciamteh vo, aina, a kideihsak ngiat hi hang ei. Pasian kammal in na hong sem ding ahi ve. Late number 112. Tang 1 pan tang 4. Tang 3. Tang 1 pan tang 3. Ok. Topa phat un, Topa zahtakin ama thupiaknate nuam a sa mahmah mi in thupha ngahpa ahi hi. Ama suan le khakte in leitungah vanglian dinga, lungsim thutang a nei mipa suan le khakte thupha kipia ding hi. Hauhna le nopsaknate ama inn sungah dim dinga, ama thumanna kip tawntung ding hi. Ok. Khatvei zuisak aw. Khauhtakin na zuih kei uh leh i hun man thei peuhmah lo ding hi hang ei. Na zui mengmeng vo. Late number 112. Topa phat un. Topa zahtakin ama thupiaknate nuam a sa mahmah mi in thupha ngahpa ahi hi. Ama suan le khakte in leitungah vanglian dinga, lungsim thutang a nei mipa suan le khakte thupha kipia ding hi. Hauhna le nopsaknate ama inn sungah dim dinga, ama thumanna kip tawntung ding hi. Khut beng ziahziah ni. Halleluiah. Amen. Tuna kipan dih pan khatvei sim aw, na zui nai kei vo, ken hong sianpiah ding. Van Bawl Thang. Late number 112. Topa phat un. Khawl. Bang ci ta? A ngaih zaw in. Topa phat un. A khiatna bang hiam cih leh, nang thangah le ngah loh kisai lo. Biakinn nong paite ka lawmte ngamtam kul lo. Sermon ding kua kisai lo. Chairman ding, worship ding kua nang tawh kisai lo. Nang bang hi a pai ding na hi hiam cih leh, Pasian phat ngiat a pai ding na hi ve. Amen. Halleluiah. Amen, amen. Halleluiah. Amen. Tuate a zomah. Topa zahtakin ama thupiaknate nuam a sa mahmah mi in thupha ngahpa, thupha ngahnu ahi hi. Bang ci ta, Pasian zahtak a a thupiaknate sungah bang ci ding? Nuamsa mahmah ding. Topa thupiak bang a ya en vo. Khaini muam ken a cih thupiak na ngah leh, muam kei leng ka ha kekhia mang ngai ding, kithawi cihcih kul lo, muam lo ding i suk pah ziau lel. Amen. Nuamsa ngiat pah ding. Halleluiah. Amen. Zu ne ken na cih leh sun siahsa ka duh zawk hi cih sese zong kul lo. Kei zu ka dawn hangin kuamah tawh kitawng keng, mi tawh kilai keng, kong vok kei ning cih kul lo. Ne ken a cih leh ne lo ding, dawn ken a cih leh dawn lo ding. Topa thupiakna sungah nuamsa mahmah ding na hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Sawma khat pia in cih Malakhi sungah kisim tawntung i ven maw? Hobat a la kuai. Hobat e kuai na ci buang ve vua, Kawlpau zah kihilh pahpah hi viangin. Hobat a la kuai. Hobat e kuai. Sawma khat pia un cihna om a om lo? Om ahih ciangah tua Topa thupiakna sawp mantakah pia pah ding na hi ve. Amen. Ken tuni-ah Khuamphunga nungak mel hoih mahmah nih bang ka pawlpi mite ahi ve, Saizang ahi ve. Saizangte pasta pa hi napi ingen, ken ka pawlpi mite kiangah Malaysia na nop na dawn kei pasta ka hi hang, hong tua hong zuan zo lo ding, hong lap zo lo ding ka hih manin ah, na omna uh tawh a kinai penpen a khanglo pawlpi ah ki-ap unla, na sehso khia un ci-a ken a gen ngiat ka hi ve. Amen. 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 Sehsuah bek hi lo, an pal zong khia lai ding na hi ve. Sawma khat zawh cianga kua om laite lakah ciangtan om lo, an pal na khenkhiat ngam zahzah an pal pia ding na hi ve. Na sin uh test ba kilamdang ngiat ahi ve. Amen. Tua banga Topa thupiaknate ah nuamsa mahmah ding e. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Kunza kun tuigong ne kei un a cih leh ne lo pah dih leh suai ngiat ding cih zek zawk kul lo. Pasian thupiakte a nuamsa ngiat ding Topan thupha hong pia ta hen. Amen. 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 A zom ah. Ama suan le khakte in leitungah vanglian ding a. Hoi, na tel man na vua. Bang hi ta gen sin vua leh. Ama a cih kua? Khauhtakin hong pai phei vang. Ama a cih kua? Khauhtakin na om bek. Ama a cih kua? Ama suan le khakte in, kua suan le khakte in? Kua da vanglian ding ci? Vantung a cin a. Kua do i ten thei nai kei. Khatvei sim lai uh. Hoihtak na ngai vo. Ama suan le khakte in leitungah vanglian ding a. Ok. Kua suan le khakte in? Kei suan le khakte in. Kua a vanglian ding? Leitungah. Vantung a cin a. Sih zawh ciang a cin a. Kham lukhu ding a cin a. Kei tua vantungah kham lukhu ding zong tua zah ta in a thangaih kholh keng. Leitungah bang ci ding ci ei ta? Vanglian ding. Na suan na khakte a ciakhiatna bang na theihna vua? Na guhtui pana piang na tanu na tapate a cihna ahi ve. Amen. Tuate kua da vanglian ding? Leitungah. Deihtakin leituan vo, kua da vanglian ding? Leitungah. Hih leitungah ci ngiat vo, kua da vanglian ding? Hih leitungah. Leitungah vanglian ding kua suan le khakte? Kei suan le khakte. Halleluiah. Halleluiah. Na tate khong phekap zune khawnga, mui diangduang khawnga vak polpol a, puanten khong hual kuah to, handal pen pa lo lai cih khawnga a vak ding hi lo in a, lungdam pawi ciangin a, i khua ah, i pawlpi ah sialpi khat kigo ding a, buhtang ip 5, ip 10 kigai ding a, ka tuat uh ciangin teng 10 tua zah pha ding hi ven. Ko khukdul liangin thu na ngen hi ve ong a cihte, guai, thu na ngen nawn kei unla, lungdam na ko unla, ken hong vaihawm ning ei, a ci ziauziau ding. Khua khawngah na beh sung, na phung sung khawngah inn nei zo lo, phalbi do nading puan zatam nangawn a nei zo lote le inn nei zo lo, lo nei zo lote, zato lup nading cin a napi na nei zo lote a huh dingin thu ngenngente kiangah na ngen nawn kei vo, ken hong vaihawm ning ei, ken hong khak ning ei, bangzah kisam ei ta cia, gam nihna, gam thumna, leitung bup panin, leitung maitang pang langkhat panin ah, hallo cia ho ziauziau a, a piakhia, a huh, a panpih na suan na khakte leitungah a vanglian ding ci ahi ve. Amen, amen, amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. A zom ah. Lungsim thutang a nei mipa suan le khakte thupha kipia ding hi. Ok, bangte thupha kipia ding ci ei ta? Lungsim thutang. Lungsim thutang a khiatna bang hiam cih leh, kithutangsak, kicitaksak lua, khepi bang phut lianga, taw bang ip gega, maikhal ga banga nel bang sak gega lianga, taw bang nel bang sak gigih phen zawh loh liang dinga khauh gemgama kicitaksakte hi lo in a, tua ka suan ka khak, ka tu ka tate a dinga a piang ding Pasian kamciam, Pasian promise pen kei a ding hi cia, lungngian dang nei lo a upna tawh a lapahte lungsim thutangte kici ahi ve. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. A zom ah. Hauhna le nopsaknate ama inn sungah dim ding a. Zui vo. Hauhna le nopsaknate ama inn sungah dim ding a. Noguakin ci vo, khauhtakin pulak ziahziah. Hauhna le nopsaknate ka inn sungah dim ding a. Halleluiah. Amen. Hauhna le bang kipia? Nopsakna. Au khempeuh in a nuamsa na? Nuamsa dek lo. I Pasian tapidawte Pasian a hoih dan. Hauhna le nopsakna hong pia ding ci ahi ve. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Ngai lai. Koi ah hong pia ding ci? Koi ah? Tel nai kei, khatvei sim lai aw. Ciamteh vo. Ok. Hauhna le nopsaknate ama inn sungah dim ding a. Tel maw, tel lo? Hauhna le nopsakna koi ah dim ding? Inn sungah. Kua inn sungah? Inn sungah. Keima inn sungah ci ziahziah, kua inn sungah? Na inn sungah bang le bang dim ding? Na inn sungah kunpawng dim ding maw? Tuibuk dim ding maw? Zatep dim ding maw? Zuthai thawlte dim ding maw? Hi peuhmah lo ci vo, hi maw, hi lo? Bang le bang dim ding? Hauhna le nopsakna dim ding, khutbetna tawh kipsak ziahziah ding hiam? Halleluiah. Halleluiah. Koi lai-ah dim ding? Kua inn sungah? Nangma inn sungah dim ding a cianga, lamgei-ah cina, zusai-ah a cina, biasai-ah a cina, koi lakah ci? Amen. Halleluiah. Nangma inn sungah tua hauhna le nopsakna dimsak dingin ci ngiat ahi ve. Amen. Tua ahih mana nasema kuan na hih buang kei leh kul lo pipi a, na inn ah tua thupha kipia ahih cianga, tua thupha kipiak laitakin om kei lecin ngah lo kha ding, khuaitan na ngah lo ding lauhuai ahih cianga, vak hat se lo ding. Amen. A kisam zah vala vak duldul in kelpano banga tai phawlphawl ni lo cih bang om lo ding a, inn ah zong nuamsa ngiat ding na hi ve. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Vakhat zong phadawm lai en vo. Tua nangma inn sung namna ah taikhan ahi a, apartment ahi a, tai inn ahi a, sikin dolcial ahi a, deubuk ahi zong, a inn thupi lo zaw in ah, nang hih upna nei nu, upna nei pa na om mana, hauhna le nopsakna tua inn sungah kipia ding ahi ve. Amen. Tua thupha na deih leh sawm giakgiak lo ding na hi ve. Amen. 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 Ka lawmte kiangah giak ning e, kul del dol diaiduai lo. Na inn del vangvang ding. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Tua teng i a result, a kamciam, a promise tun en vo. A zomah. Ama thumanna kip tawntung ding hi. Khauhtakin na om ung beng unla, keima thumanna kip tawntung ding hi ci ziahziah vo. Halleluiah. Halleluiah. Bang hanga nangma thumanna kip tawntung ding hiam ci sakse hiam cih leh, tua banga Pasian in hauhna le nopsakna hong piak tak cianga, aina, huana maidawng bang pingpeng dingin ah, tang maidawng bang dingin ka laisai, na tang laingek bang kingkeng ding ih cianga zol kilkel ngo hiuhiau ding ka lai. Zikhe titta khawng bangte a sungah voksa, bawngsa, aksa duh bangbang kha thuma gaih zawh loh ding, nunun na tang lengmaw cihte khua dim a hau om ka lai. Na khut nangawn tawh hong phei nawn lo, khe tawh hong phei. Nuam taka om dingin tua banga na om cianga a zu a ham kithuak nawn lo ding ahih cianga, halleluiah, nuam lua mahmah ding ahih cianga, tua ciangin na thumanna uh kiptakin len un, a khiatna bang auh ci lot kei un a cihna ahi ve. Auh ci lot kei un a khiatna bang hi sawnsawn lailai hiam cih leh nupite le nupilate in tua hun ciangin ah ngo kingkeng a na om tak ciangin ka laitang maidawng na bat ciangin ah kikhuavalsak se in ah a kulzah valin kikhuavalsak a kizem zong kul lo muksanza khawng tawk lo liang a nuin nui lo lecin bang na hatung babang liangin a kulzah vala kizem kul se lo. Halleluiah. Hih lai-a meihkat le pauda khawng a thuapthuap khawng a nuh diadua zong kul lo. A taktaka na lim nuh luat cianga hoih lo nawn lo ai ve, sakol maipak tawh kibang biakbuak ai ve. Tawm ih ziau lecin a hoih khop ai ma om ai ve. Na huang zut luat cianga ka laisai sigui ding zem bang lenlanin pong nawn lo ai ve. Tua hun cianga auh ci lot lo ding a tua bek zong phadawm lai. Tua ban na kizem pheuphau cianga nang a zu a ham thuak nawn lo na hih ciang ngektang lua na hih cianga cidam lua khuaval lua neklim lua na hih ciang tuate na cidam lua in ah pasal thahoih pian tangval le papila khawng na muh cianga amau hopih ma khawnga nui seksawk deidoi lo dingin ah citak mahmah ding hi a ci ahi ve. Halleluiah. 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 Pasalte zong tangvalte papilate a diakdiakin halo na zana vua cia ba tala kua e. Pasalte zong tua bangmah in ah a zu a ham thuak nawn lo a citak taka Pasian maipha hauhna le nopsakna nong zek nong zat nong nek nong dawn takte ka laisai na zawl len tung bang nawn lo ve, na tangval tung bang nawn lo, na tangval tung khawnga na maitang khawng khapi galet banga liap demdam hi ven. Tu nong ngo kingkeng ong i sitset kulia mentate nong bat cianga hoih lua kisa mi khempeuh mittang ong tu in tua tak cianga nang pen na thumanna kipsak sinsenin a cih a khiatna bang hiam cih leh nungak mel hoihte lam le nupi mel hoihte lam khawngah sakol tallan bangin nga hehaw in ah en hehaw lo ding cin a na thumanna kiplet ding hi teh a cihna ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Lungdam ei, siapa khutbetna na pia ziahziah vo leh. Kalvari panin i hehpihna le gupkhiatna, ama gimthuakna hangin bang hong pia ei ta? Nu aw, mangngilh pah liang kei. Ka aw bang bei zezen ka talsal lianga kong gen, gen masak teng bang mangngilh. Tha bang ngah mahmah na hia, mangngilh baih mahmah. Beza Malay khamtung mawtaw. Ama gimthuakna hangin bang hong pia? Nopsakna. Khauhtakin na liangko sim unla, hin nopna ci vua. Khan nopna. Nopsakna. Denin pat liangin i gen vele, Gethsemane le koi kikal? Kalvari kikala a thuakpa kua? A thuakpa kua? Jesu ci kei un, Topa Jesu ci un, na khan gual uh sa nei vuam? Topa Jesu ci ziahziah. Gethsemane le Kalvari kikala a thuakpa kua? Ama thuakna hangin ei a tanote bang phattuamna hong pia? Nopsakna. Halleluiah. Jesu gimthuakna hanga mi nuamsa ding kua? Halleluiah. Jesu liamma hanga mi cidam ding kua? Mi cidam ding kua? Jesu zawngkhalna hanga mi hau ding kua? Jesu a tawpna, a lina le tawpna ah na zui vo. Johan a lian 3 a neu 16. Na khut uh ka lak tho. Johan a lian 3 a neu 16. Tua Tapa um mi khempeuhte in kisia lo a, piatsi cin do ma yau ya, kisia ngei kingkeng lo in nuntak tawntungna thaura tet kei ahi hi. Ka khamuang hi. Ka kitelcian hi. Ka lung a dam ngiat hi. Khut bengin na lungdamna zahzah in hong ziahziah na Topa pahtawi o. Oi, oi, oi. Halleluiah. Halleluiah. Thukham a bulphuhpa mualkhum in tu dong hong dawk nai lo hi. Hehpihna le gupkhiatna le thuman thutak Kalvari tui a dawnte in pumpi damna, hauhna, nopna, suahtakna le nuntak tawntungna tawh tuni-in kikhawm mi siangtho khempeuh inn lam zuanin a ciah dingin Topa'n thupha hong pia ngiat ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa'n minthanna tang ta hen. Ka le ka thugenna ka lungdam ei, tua zah cisak ni in ah. Tun tua ka cih ciangin ah hakpel phol kon ka heh suak. Tun kei a gen ding nawn lo in ah nang gen ding, ken hong dong ding. Lai. Na na vua. Koi ciam mual mual veu tawh. Kei en vua leh hih lamah. Look at the picture. Tun ken hong hilh nawn lo ding, hong dong ding. Bang hong dong ding ka hiam cih leh, Jesu liamma hanga damna a ngah hiang ci-a hong hilhhilh nawn lo ding ah, Jesu liamma hanga mi cidam ding kua hong ci ngiat ding? Ahi na, Jesu liamma ka dam nading hi ci-a a um ngiatte in ah khauh taka na mai-a tangsiat bang om leh lawt zaizai lianga, men lianga ci ding in ah, bang ci ding na hiam cih leh, khauhtak kammal khat bek sak a lawng tak uan be. Na awm beng ding, na lu thum vei sing ding, na liangko thum vei sing ding, kei ci ngiat ding. Ahi na, ci ngam ding maw, ci ngam lo ding? Kisa, kisa, na khut khua sing ziahziah. Jesu liamma hanga mi cidam ding kua? Jesu gimthuakna hanga mi nuamsa ding kua? Jesu zawngkhalna hanga hauh cih taka hauh ngiat ding kua? Jesu sihna hanga tawntung nuntakna thaula tet a ngah ding kua? Halleluiah! Halleluiah! Vei khat na ngai lai. Jesu liamma hanga mi cidam ding kua hong ci nawn lo ding in ah, tun a nauhsong tisan bang hong ci ding ka hiam cih leh, Jesu liamma hanga mi cidam ding kua hi nawn loin, Jesu liamma hanga mi cidam aw ci-a ken hong sam ding nang. Na vei na takate angtang taka maitai taka en kawma, "Haw, zei a om ing ei," ci lian ding na hi ve. Amen. Amen. Halleluiah. Na lungdam maw, dam lo? Ci ngam ding maw, ci ngam lo ding? Khauhtakin na khut sing ziahziah. Bang ci ding na hi ta, haw zei bek hi lo, bang ci ding, bang tawh zom ding? Hi a om ing ei ci-a na vei na takate, "Haw zei, hi a om ing ei," ci lian ding. Ci thei ding maw, ci thei lo ding? Kisa, na khut sing ziahziah. Jesu liamma hanga mi cidam aw. Jesu gimthuakna hanga mi nuamsa aw. Jesu zawngkhalna hanga mi au aw. Jesu sihna hanga mi siangtho aw. Khut bengin hong ziahziah na Topa pahtawi khawm ni. Halleluiah. Halleluiah. Mite in bangzah tan hong haza, hong hehkha, hong khaktan zongin, hih ama gospel thubuli teng tawh nang hong lamto ding Jesu ahi hi. Hong damsak ding zong amah ahi hi. Hong hausak ding zong amah ahi hi. Hong nuamsasak ding zong amah ahi hi. Vantung dong tun ding amah ahi hi. Halleluiah. Hehpihna tawh na kun unla. Na mit si inla na lungsim zau lensak kenla, na dip tungah na khutpek vei le tak na nga in. I omna mun siangtho Pasian biakinnpi ahi hi. Ama liamma hanga damna le a zawngkhalna hanga hauhna le ama gimthuakna hanga nopsakna le ama sihna hanga tawntung nuntakna hong pia in. Na maitangah Jesu a kam tawh zumpi pana a mengsa hi loin a pumpi kibal nenin eite in hih thuphate i ngah theih nadingin Kalvari ah a pumpi kibal nenin nang a ding kha an nuntakna a nong lui Topa Jesu ahi hi. Tua ahih manin tua i Topa Jesu hangin nuntak tawntungna, mi siangtho suahna le hauhna le damna le nopsaknate kiza ding hi a, tualniamin ka khangkhia zongin ka pu ka pa gui zui-in a kamsia gui hamsiatna thuak ka hih zongin, mite simmawh zawnsak pampaih nenniam ka hih zongin, tua Jesu in photzawh loh nei loin ka liamma hanga damna, ka zawngkhalna hanga na hauh nading kong thalawhsakna le ka gimthuakna hanga na nopsak nading le ka sihna hanga tawntung nuntakna na ngah nading na mai-ah kibal zanin, kibal nenin Jesu hong kipia khin zo ta hi. Leitung na dangte sangin tua Jesu in nang hong lamen zaw hi. Ka tano, kei nong sang zo na diam ci hi. Jesu aw, kei a ding na hi hi. Hih gospel thubuli teng kei a ding hi. Na kamciam kei a ding nusia nawn kei ning a cite na khut taklam hong lamto ta un. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Tua khut lamte na omna pan dingto ta un. Lamakaite hong pai unla, i lungsim khempeuh Topa mai-ah luikhia in biakpiakna pia ding hi hang. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Mite in bangmah nong sim kei zongin, tua Jesu in a nuntakna pia in na mai-ah pawi ukpipa pawi an bangin Jesu a nuntakna kibal zanin kisem nenin nang le kei a ding pumpi damna, kha damna i ngah nadingin amah hong kipia hi. Sinai mual tungah thukham mit suansuan nawn kenla, Kalvari pan hong pia hih ama liamma le ama zawngkhalna hang le ama gimthuakna hang le a sihna hanga hamphatna hong pia i Topa mitsuan kik ta in. Belh le muan ding zong nei lo lamet bei ka lawm i te in hong taisan zong le Jesu nong nusia lo. Khattang sawl bang hei in, khattang sawl bang hei lungleng khong ngai in, ka zai thapat puan bang an ne mun ciang Topan tha hong guan hi. I vekin belh le muan ding zong khat nei lo khat vei la. Belh le muan ding zong nei lo lamet bei ka lawm i te in hong taisan zong le Jesu nong nusia lo. Khattang sawl bang hei in maw? Khattang sawl bang hei lungleng khong ngai in, ka zai thapat puan bang a ne mun ciang Topan tha hong guan hi. I khutte lamto in, it bang lo na tate, it bang lo na ta kote hong it in, na thupha in hong pahtawi un. I khutte sang lamto in, kumpite kumpipa pahtawi ni. Kumpite kumpi, Topate Topa, vantung le leitung a hoih pen na hi. A lian pen zong na hi. Amen. A hoih pen le a lian pen Topa hi. A neu pen pen kote nong phawk kha se. Hi mah lamdang pen sa. It bang lo na ta kote hong it in, na thuphate hong simsak hong zeksak. Kua zaw na nong pia hi. Amen. Leivui le nipuan panin hong damto, Bethesda lamah hong khahto Jesu, na min hong pahtawi ung. It bang lo na tate aw, it bang lo na ta kote hong it in, na thuphate hong simsak hong zeksak. Kua zaw na nong pia hi. Leivui le nipuan panin hong damto, Bethesda lamah hong khahto Jesu, na min hong pahtawi ung. Ute naute, na khanggui kizom a kamsia a kisate tunin zata un. Nang kamsiat bawlsiat nadingte khempeuh Gethsemane le Calvary kikalah Jesu in hong lakkhiatsak khin zo ta hi. Amen. Mi nuamsa ding na hi hi. Amen. Mi kampha ding na hi hi. Amen. Khanggui zom a kikhel mi daupai ding na hi hi. Amen. Tua bang mi om le na khut taklam hong lamto in. Tunin na nuntakna bek hi loin na khanggui zong kikhel ding hi. Amen. A liamma hangin damna, na sungah mite theihpih loh, a nuam lo natna sanna na neih khak leh, siavuante le zatui zaha dam zawh loh, a liamma in nang hong damsak kik ding hi. Tuate na om leh na khut taklam hong lamto in. Sum zongzong na picin, na deihzah a senpi kisa thei nai lo. Sum zongin luangkham liang sihkhial liangin mapang hanciam na picin na deihzah a kitun thei nai lo masuanah, tuni-in Jesu zawngkhalna in na hauh nadia kipatna hong hi ding hi. Amen. Na ma kihong ding hi. Amen. Na dau hong pai ngiat ding hi. Amen. Na lawhcing ngiat ding hi. Zingkhawng tawh na kibang kei ding hi. Tua bang mi na om leh na khut khat vei hong lamto kik in. A tawpna ah Jesu hangin nuntak tawntungna le khamuanna, lungdamna le gualzawhna kiza ding hi a cite, khauhtakin na khut hong lamto un. Hih laisak sungin i Topa tokhom le a khephung nai dingin hih pulpit ah kote bangmah hi kei ung, ko bangmah hong pia thei kei ung. A khe ngakna hih pulpit ah Topa khephung zuan dingin Jesu min tawh a ki-ap ngiat dingin kong sam hi. Hangsantakin ki-ap in, na khanggui hong kilamdang ding hi. Nong hehpihna guntui lua, a khum penpen tua guntui, kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a, na laptote kuamah nengniam zo kei, na panpihte kuamah langpang zo lo. Nong itna tate na maipha nong ngahsak. Nong hehpihna guntui lua, nong hehpihna guntui lua, a khum penpen tua guntui, kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a, na laptote kuamah nengniam zo kei, na panpihte kuamah langpang zo lo. Nong itna tate na maipha nong pite nong dawnsak a, na laptote kuamah nengniam zo kei, na panpihte kuamah langpang zo lo. Nong itna tate na maipha nong. I vekin Topa kei hiam i ngei ci-in a kiko in ki-ap in thungetna nei khawm ni. Halleluiah. Na dam nadingin Jesu ahi hi. Na auh nading Jesu ahi hi. Na nopsak nading tua Jesu ahi hi. Na mawhmai nading tua Jesu ahi hi. Halleluiah. Aman nang hong telkhial ngei lo hi. Aman nang manpha hong sa hi. Ittak hong sa hi. Hehpihtak hong sa hi. Oh, halleluiah. Amen. Na nuntakna aman kilamdangsak hi. Hui nunna le khuahunte a khel Topa in nang hong khel hi. Amen. Halleluiah. Na kilamdang ngiat ding hi. Aman hong khel ding hi. Halleluiah. Ama hauhna hong zeksak ding hi. Ama nopsakna hong pia ding hi. Amen. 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 Halleluiah. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Bangmah na man kei zongin, mite in bangmah hong sim kei zongin, tua Jesu in manpha hong sa hi. Tua Jesu in dongtohtak hong sa hi. Halleluiah. Nang thupi hong sa khat om a, tua in Jesu hi. Na damna, na hauhna, na gualzawhna, na lawhcin nading tua Jesu ahi aw sanggam. Halleluiah. Amen. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Halleluiah, Topa. Aw ka nunna tualniam zong le, Topa nang dingin hon zang hi. Etlawm pak bang ka hi lo hang, ka nunna nang ding zang in aw. I vekin aw ka nunna. Aw ka nunna tualniam zong le, Topa nang dingin hong zang hi. Etlawm pak bang ka hi lo hang, ka nunna nang ding zang in aw. Pakpalh zu bang ka khum lo zong, khuai bangin ka pal hong ve. Ka nunna thelna bang keu zong le, Topa aw hong pampai kei. I lungsim khempeuh tawh aw ka nunna. Aw ka nunna tualniam zong le, Topa nang dingin hong zang hi. Etlawm pak bang ka hi lo hang, ka nunna nang ding zang in aw. I khutte lamto in aw ka nunna. Aw ka nunna tualniam zong le, Topa nang dingin hong zang hi. Etlawm pak bang ka hi lo hang, ka nunna nang ding zang in aw. I siapa thungetna tawh i hunte a hial hi ni. Halleluiah, a nungta kong bek uh Pa Pasian, Topa nangma tungah lungdam lua ung, nuam lua ung Topa. Tuni-in Pa Pasian nangma phatna biakpiakna sungah Topa nangman kote hong ompih ngiat in. Nangma hopihna awnemte hong zasak in ah, nangma lawnnate hong musak hong ngahsak Topa nangma tungah lungdam kong ko ngiat uh hi. Tuni-in Pa Pasian, Topa na tate na mite Topa nangman hong it ngiat hong hehpih ngiat na hih manin, kote a ding a kisam kammal Topa nangmah in ka zak ka theih ka telna dingun na tapa hong puakin zangin ah hih kammalte hong pia Topa nangma tungah lungdam kong ko ngiat uh hi. Tuni-in Pa Pasian ka zak uh kammalte, ka pulak khiat uh kammalte in ah Topa, tuni-in upna tawh Topa nong sepsaksate khempeuh ko a hi, kei a hi ci-in ah Topa, nong telsak kammalte in ah Topa, kip ngiat hen la Topa hong pai ding hunte ah a gah hong losak ngiat ta in. Amen. Leiba bate in Topa leiba piakhia ziahziah ngiat ta in. Amen. A dam lote dam siang sitset ngiat ta in. Amen. A zawngzawngte zawnna pan hauhna Topa hong piaksak ngiat ta in. Amen. A kihet mite kihetna pan suahtakna thak Topa nangman hong piaksak ngiat ta in. Tuni-in Topa nong piak upnate an ka lung uh dam ngiat hi. Na sepsate khempeuh ko a hi ci hong telsak Topa nangmah in ko a ahi ngiat mah bangin ah Topa, ka sung panun, ka tung panun a gah hong gahkhiasak ngiat inla, mikim mikim a dingin ah Topa, teci panna lianpi hong suaksak kik ngiat in. Amen. Lungdam lua ung ei Topa, nuam lua ung. Na tapa Topa tuzan ko a dingin Topa nong zatsak mah bangin a tuntunna paipaina sikna munah hih sangin ah Topa hong zatsak inla, a cial uh damsak inla, a kha damsak inla, mi tampi takte suahtakna ding Topa nangman hong zatsak semsem ngiat ta in. Lungdam ung ei Topa, tuni-in nong kipatpih hunte a tawp dongah siangtho namte hong zawhpih Topa nangma tungah lungdam kong ko ngiat uh hi. Topa, tu-in lam zuan ding ciah ding ka hih manun nangman hong tonpih in kalsuanpih inla, a lauhuaina khempeuh tawh kipelh ngiat in, hong pai ding hunte ah kuamah pelem het lo-in ah nangma phatna biakpiakna sungah kote hong kaituah khawm kik in ci-in ah, nong zawhpihsa khempeuh le nong zawhpih lai ding khempeuh tungah lungdam hong ko in, na khut sungah Topa Jesu min tawh hong kiap khawm kong bek uh Pa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Sagih vei tawh Pasian phat in ah kipsak khawm ni. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Ngaihsak mahmah. Halleluiah. Ngaih penpen. Halleluiah. Oh. Mimal kim Topa'n thupha hong pia hen. Kilen ni ei. Kilen ni, kilen ni. Siapa na len ziahziah bo.